Malawi Today. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo ngati njira imodzi yolimbikitsa ukhondo pakati pa anthu komanso kupewa matenda amene amadza kamba kakusowekera ukhondo. Malinga ndi lamulo limene wasayinira mtsogoleri wa dziko linoyo, malo monga misika, mokwerera basi, malo azisangalalo ndi moyimika galimoto mukuyenera muziyikidwa motayira zinyalala. Izi zikhalanso chimodzimodzi ku malo a ntchito komanso msukulu, ndipo Professor Mutharika watsindika kuti lamuloli layamba kale kugwira ntchito ndi kuti onse onyalanyaza zimenezi ndiye kuti akuphwanya lamuloli. Boma lati lipitirira kukhala pa ubale ndi dziko la China maka poonetsetsa kuti ubalewu ukuthandiza kutukula ntchito za malonda. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa chikondwerero cha chaka chatsopano cha anthu a mdziko la China. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Mwambolo wa chaka chatsopano dziko la China, mchingerezi Chinese Spring Festival kapena Lunar New Year, unachitikanso mu mzinda wa Lilongwe pomwe akazembe akuluakulu boma ndi anthu ochita malonda ochokera mdziko la China amakondwerera kuti alowa chaka china. Polankhula pa mwambowu, Achaponda anati ubale pakati pa mayiko a Malawi ndi China ndi wolimba kwambiri, koma tsopano masomphenya ndi oti dziko la Malawi lipitirire kupindula kupyolera mu luso lopanga katundu osiyanasiyana lomwe anthu a dziko la China ali nalo. Ndi nthawi imene ambiri amene amatithandiza kale akuchepesa kuthandiza kwawo kwa ife, chifukwa tsopano zinthu zina zilipo zambiri zikuchitika mdziko. Ndiye chimenecho nchofunikira kuti ife tiyeneranso kuchita zotheka kuti tiyime patokha kwenikweni pa nkhani ya chuma. Choncho mdziko muno muli aku China ambiri amene akuchita mabizinesi ambiri mdziko muno, ndipo tili okondwa kuti akuchita zimenezi. Koma tsopano tifuna kuti chifukwa cha zimene tili masomphenya athu imene tifuna kuti zichitikire dziko lino mosogozedwa ndi president athu Professor Peter Mutharika, tifuna kuti iwowa pa ubale wawo ndi ife tsopano tiye tiziyendera limodzi, amati partnership, tiziyendera limodzi, ndiponso mabizinesi awo ambiri asamangokhala ongogulisa zinthu muno, komanso zinthu zimene tingathe kumachita muno kupindulira Malawi, komanso zimene zingathe ife kuthandiza kuti vuto lija tili nawo sakhala ndi ndalama zija forex lithe. Mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lu Su, anati chaka chatsopano chikuyimira kuyamba tsamba latsopano la ubwenzi pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China, ndipo iwo apitirira kuthandiza dziko la Malawi madera osiyanasiyana achitukuko. Nawo ochita malonda monga Jianming Jianping anati mdziko muno muli ufulu ndi chitetezo zomwe zimathandiza kuchita ntchito zosiyanasiyana za malonda momasuka. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA mogwizana ndi mabungwe a Malawi Bureau of Standards MBS ndi Malawi Revenue Authority MRA ayamba ntchito yolimbikitsa kuti amalonda azigulitsa zipangizo zamphamvu zambwezera zovomerezeka komanso zachilungamo. Geoffrey Chinawa akutipatsira ripoti iyi. Pofuna kuti anthu ambiri athe kukhala ndi kuthekera kukhala ndi magesi, boma likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zofewetsa kafikidwe ka magesi. Imodzi mwa njirazi ndi kuchotsa msonkho pa zipangizo zamphamvu ya magesi ambwezera. Pomwe msika wa katundu uyu kukula, mabungwe a boma a MERA, MRA ndi MBS agwirizana pofuna kuonetsetsa kuti katundu wa mgululi ndovomerezeka m'magawo onse. Pofuna kukwanilisa izi, abungwe la MERA ndi MBS ayamba kuyendera sitolo zogulisa katundu uyu. Mawu ake atayendera sitolo zina zogulisa katundu uyu mu mzinda wa Blantyre, mmodzi wa akuluakulu abungwe la MERA a Frank Mphulupulu
ati nzofunika kuti eni sitolo azitsatira ndondomeko ndi malamulo pomwe akugulitsa katundu uyu. Amphulupulu ati katundu yemwe ndi osapangidwa bwino angathe kudzetsa ngozi zomwe zingaphe anthu komanso kuononga katundu. Zimati zikakhala kuti sizinapangidwe bwino zimatha kupezeka zoti sizimaonongeka zokha, zitha kuononga nyumba, zikhoza kuononga anthu ndi zina zotero. That's why zimakhala mu gulu lina lake loti liziyenderedwa olo pakhale akadaulo ena ake oziyang'anira. Mwina ndi chifukwa kuli mera komanso Malawi Bureau of Standards komanso ndi anzathu kuma borders aimwara. Tinganene kuti tikuwina chifukwa panopa mukaonesesa mupeza zoti mwa anthu 100 ena aliyonse 25.9 ndi amene akupeza magesi mdziko munomo. 25 amene wa muzapeza zoti 14.6% ndi amene akupeza magesi kupatulapo Eskom. So ndiye kuti 11 point chakuti ndi amene akupeza magesi kuchokera kuchani ku Eskom. So mukaonesesa amene wawo amene ali outside Eskom koma akupeza magesi ndi ambiri. So ndiye kuti mphamvu za mbwezerazi pang'ono ngati ziko zikutithandiza. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu a bungwe la MBS Amasozi Mwene Fumbo ati bungwe lawo lili ndi ukadaulo ndi zipangizo zonse zoyenerera kuyeza zipangizo zotere. Ifeyo ngati Malawi Bureau of Standards tipitirira kuonesesa kuti pa market zipikisheni zikupitirirabe even monga tukamba lelolo tiso kali ndi matimu ena akupanga ntchito zomwezo zimene timapanga ngati Malawi Bureau of Standards. Chachikulu so tipitirizaso kupanga mgwirizano ndi anzathu wa MRA komanso Amera. Chachitatu tipitirizabe kutenga mastepe onena kuti amene ali ndi makatundu osavomerezeka amene ali ndi mavuto. Wina makatundu yemwe ali mgawo limeneli ndi ma solar panel, mabatiri a solar ndi zina za magesi amphamvu za mbwezera. Efresh Nawa, MBC Blantyre. Munali zivolowe mu mzinda wa Lilongwe makamaka malo ozungulira Shoprite mmawa wa lero pamene anthu oyitanira minibasi amafuna kulandana malo amene amawatchula kuti mgodi. Zinatengera apolisi kukhazikitsa bata. MBC itathamangira ku maloko inapeza kuti minibasi zonse zinali zitachokapo. Mmodzi mwa anyamata oyitanira minibasi dzina lake Sada Chitseko wauza MBC kuti anangodabwa kuona anzawo oyitanira minibasi akuleba akubwera ndi zikwanje kuti adzalande malowo. Iye anayankhula ndi Patrick Dambola. Chinafuna chonoti awo wachoka kuleba mwamera naye mabasi kubwera pano kuti adzalanda azinzawo amene amagwira ntchito pano. Sili kudziwa kazi kwache pera ndama mwa pesa ndafuna kuonjezera ndaza kusakutitsidwa nzomwe ali nazo afuna kuonjezera afuna ape miyo yanto onse wala pa anawo azikazawo fala kabwera mwina kuti fotokozera nota pazifika easy funa timange chonche mwela akatofana mayo ndi amayamba kubwera nzikwanje ndi angobwera kuti alande malo basi. Ya ndi anthu oti amapangira limozi business yawo ya minibus umakhala kupakira katundu anthu kuja ku Shoprite. Ndi anthu oti nthawi zonse amapezeka limozi ndi pakuoneka kuti padali kusamvana pazifukwa zimene aine yake akuzowa okha zimene tuyembekeza kuti timva bwinobwino kuti zifukwa zake ndi zotani ndipo anthu atatidziwitsa kuti kuli kusamvana kotiloko poona kuti mtawuni munomo tsiku ngati la lero anthu amabwera zapanga ma business awo osiyanasiyana ndi dathamangira kumwasanga takwanitsa ndithu bweresa bata kumaloko ndipo takumana ndi mbali zonse kuti tikumane kunoko ku polisi kuti tikhale pasi kwaukulu kuti ife ngati apolisi timve kuti kweni vuto lili patipa kuti mwina azikhala kuti akulimbana motelo ndipo tikamba potelopo tikhala naso pansi onsewo tipeze njira imene yoti onse akhoza mapanga ma business awo mopanda vuto lilonse fwa munthu amabwera ntawuno kuti adzapange business ndi malamulo ndithu amalola koma ife ngati apolisi amene timasungitsa bata timaona kuti malamulo akusatidwa sitigwirizana kune kuti pamene anthu apanga ma business pakhala so zachipolowe zimene kwambiri ifeyo sigwirizana nazo.
ndi chifukwa chake dathamangira mwasanga ndipo panopo tili malo omwewo kuonetsetsa kuti bata likhazikike ndithu kuti anthu asakhale kuti akuopsezedwa kapena akuchita mantha akudusa malo amenewo fwa malo amenewo ndi malo oti anthu amadusa kuti umachitika mabizinesi ndi tili nacho chikhulupiriro kuna kuti akabwera tikamva mbali zonse kuti vuto ndi chani tipeza sonjira imene ndithu itithandizire kuti anthu amenewo apitirira akupezeka pamalopo aliso mapanga zimene amapanga mopanda vuto lilonse ifwa timayenera kupanga coexist ena timakhala ndi maganizo ena koma tikabwera ngati malo amenewo tikuyenera kuti tilolerane kuti aliyense imene obwera mtawuni munomo zikwanisidwe motsatira malamulo. Bungwe la International Organization for Migration IOM kuno ku Malawi apempha makonsolo mdziko muno kuti akhale ndi chidwi chothandizira ntchito yochepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo. Mkulu wa za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungweli kuno ku Malawi Master Simon apereka pempholi ku Mangochi. Sotin Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo, bungwe la International Organization for Migration likuyembekezeka kugwira ntchito yomwe idzithandiza anthuwa mchigawo chakumwera kwa chipululu cha Sahara kuphatikizapo dziko la Malawi. Malingana ndi mkulu wa za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la International Organization for Migration kuno ku Malawi Master Simon, maboma asanu ndi awiri 7 ndomwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi yomwe igwirike ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Mwazina kudzera mu ntchitoyi bungweli akuti limanga malo omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi adzikhalamo mongoyembekezera. Senta koma kulibe tindilongosolana kuti tikhoza kumanga komalo ngati amenewa komanso kuonetsetsa kuti tithandizane ndi district council kuti malo amene komangidwa ma evacuation center kukhale ndondomeko yoti izitha kusamala malo aja kuti ngakhale nthawi imene kulibe ngozi yogwa mwadzidzidzi kapena kuti kulibe kwa anthu malo aja azikhala kuti ndotetezedwa komanso osamalidwa. Mawu ake mkulu wa mapulani azachuma ndi chitukuko mboma la Mangochi a Newton Munthali ayamikira bungwe chifukwa chosankha Mangochi kukhala limodzi mwa maboma opindula nawo. Kuyendera kuti limbikisa kuti anthu asasunthe chifukwa cha madisaster kapena nkhani zimene zimabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ngati akusuntha komabe kumene akupitako akakhale kuti kukhala resilient to these shocks. Madera amafumu Makanjira, Chowe, Chimwala ndi Chalasi ndi ena omwe akuyembekezeka kupindula nawo mu ntchito zomwe bungwe la IOM likuyembekezeka kugwira mboma la Mangochi. Kupitirira ndi nkhani zathu, anthu aulumali mdziko muno ayamikira boma chifukwa chowonjezera ndalama za mthumba la Disability Trust Fund kuchoka pa 250 miliyoni kwacha kufika pa 2 billion kwacha, komanso kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito anthu aulumali mu budget ya chaka chino mpaka chaka chamawa. Polankhula ndi MBC wachiwiri kwa wapampando wa Malawi Council for Disability Affairs Makoda, Vincent Rangel wati kukweza kwa thumbali kuthandizira kuti anthu ambiri aulumali apindule. Thumba la Disability Trust Fund sili makwana. Poyamba hapo timatha khandi 100 miliyoni tinakwerapo fika pa 250 miliyoni. Komano nani khandi yoti zinali anthu aulumali ndochuluka kwambiri Malawi. Ndezi maoneka ngati ndalama zija amene amapindula ndi anthu ochepa. Ndere roli kagulu ndithu kapindulako mwina si onse koma awiri atatu apindulapo. Ma assistive devices kuti ukagule ndodo yoyendera kapena ukagule ma clutches zinali zofuta kapena kuti ukaguleso ngakhale wheelchair imene kapena mafuta amagwisa ntchito anzathu acha albinos zinali zofuta. Komano panopo padakali pano tsopano yafika nthawi yoti anthu amene amagulitsa izizi achepetsa mitengo komanso tiona kuti ma business akwera. Fati ena akapita akaodeka katundu amene fati alibe msonkho akafika pa boda pajango apanga clear ziyathandiza kunena kuti popanga zinthu zawo zikhale ndithu zinthu zadongoso. Chifukwa yake tikuyamika boma kuti chinthu ichi timachifuna takhati kulira kwa nthawi yayitali, lero tsopano boma lamva pempho lathu. Ndipo pothirapo ndemanga mmodzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu aulumali Lati Matenje wati kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito anthu aulumali kuchititsa kuti ambiri aulumali athe kugula zipangizozi.
sichimachiganisa komwe ndinene kuti akankoyamba kuti pa Malawi budget ikhalepo ya assistive devices komanso even disability trust yakwera kwambiri zimene zili zinthu zoyamikika komanso zozindikirika kuti even pandale kunena kuti tayambapo tsopano kuti tikupangira zinthu limodzi chifukwa kupangira zinthu limodzi simupanga wina wake sakulandira zina zake ndi apapa tayambapo ndithu kupangira zinthu limodzi chifukwa assistive devices iwo achita enable anthu atikwanitsira anthu kukalima kukapanga business kugwira ntchito zosiyana zitheka chifukwa choti assistive devices iwo akudziwika kuti apezeka. Komiti yomwe yakonza msonkhano wachitatu wa sukulu za ukachenjedwe za m'maiko akumwera kwa Africa SADC paphunziro la zokopa alendo omwe uchitikire ku Bingu Convention International Convention Center mumzinda wa Lilongwe yati msonkhano uthandiza pa chitukuko cha dziko lino kudzera mu ntchito zokopa alendo. Rudoviko Nyirenda wazandiza mbiri mu ripoti ili. Kulingana ndi ankandawire msonkhano onga uwu unachitikanso maiko a Zimbabwe ndi Botswana zaka zambuyomu ndipo akuyembekeza kuti sukulu zambiri za ukachenjede zakumwera kwa Africa mSADC zichita nawo msonkhano popeza ndi ofunika kwambiri potukula ntchito zokopa alendo manso kukwanirisa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 magawo zokopa alendo ndi maphunziro. Kumano kufunika kwake kunena kuti amene ali mu mahotela kapena malo odyera komanso amene amalandira alendo tifuna kuti tikhale nawo limodzi ngati sukulu za ukachenjede ndi kupeza nzeru kuchokera kwa iwo za zimene iwo amafuna kuti anthu aziphunzira chifukwa choti anthu akachoka akagwira ntchito kumeneko azikachita zimene omwe sukulu za ukachenjede zizikhala zophunzitsa zimene mwina nzakale sizingathe kufikira kumasomphenya amenewo. Iwo amene ali kale mu ntchitomo ndi amene angathe kutidziwitsa kuti zimene zikufunika nthawi ino ndi zinthu ngatizi. Amatias Nyondo omwe ndi mphunzitsi wa nthambi yoona za malonda pa sukulu ya ukachenjede ya Uniria anati msonkhano uthandizanso sukulu za ukachenjede zomwe zikufuna kuyambisa phunziro la zokopa alendo. Ifeyo monga mmodzi mwa masukulu a ukachenjede amene tifuna tikhale nawo ndizitenga nawo mbali yosula anyamata ndi atsikana mu industry ya tourism zitithandiza kwambiri because tifuna tikasiyanise mbuyomu takhala tikukhala ndi magraduates ambiri pakali panopa anthu ambiri macurriculum zathu amapanga focus kwambiri za nkalasi koma pano tifuna tikapite ku industry timve zimene industry ikufuna. Msonkhano onga uwu unachitikanso mu dziko la Botswana mwezi wa Marichi chaka chatha pomwe zokambirana zinalunjika pakusintha maphunziro a ntchito zaluso la manja kuthana ndi mavuto pa ntchito zaluso komanso kukweza chitetezo pa ntchito zokopa alendo. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Chipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP chatsindika kufunika kuti anthu asankhe atsogoleri a chipanichi omwe ali ndi kuthekera kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa masomphenya ake otukula dziko lino. Wachiwiri kwa president wa chipanichi ku chigawo cha Kumpoto a Japi Muhango ndomwe alankhula izi pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa ku dera pakati boma la Rumpi. Alex Mwangosi olemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Olankhula pa misonkhano yomwe anachititsa kudera pakati mboma la Rumpi amuhango anati boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika layika mtima pa chitukuko cha dziko lino kuphatikizapo boma la Rumpi. Ajape Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi ntchito anati cholinga cha ndondomeko za chitukuko zomwe boma lakhazikitsa ndi kufuna kukweza miyoyo ya anthu komanso kubweretsa mchimake chuma cha dziko lino. Apa amuhango anapempha anthu akudera lapakati mboma la Rumpi kuti adzavotere Awalita Mkandawire omwe adzathandize mtsogoleri wa dziko lino pa masomphenya ake otukula dziko lino. Tinabwera kuno ku Rumpi Central lero kuzapempha anthu akuno kuti pa chisankho chimene chikubwera cha pa 17 March mwezi omwe uno
atuluke mu nyinji akamvotere Warita Moya Mkandawira amene akuima chipani cholamula cha Democratic Progressive Party pasifukwa Warita Moya kwawo ndi konkuno amachokera kulumpi konkuno wabadula kuno okulira kuno sitifuna kuti bwesa kuno kwa alendo ochoka ku maboma kwina kutazeme MP kuno ayi chamba chimenecho tikhulupira kuti Warita ali ndi zonse zomendereza kuti athandize chitukuko kubwera kuno kulumpi central. Wachiri kwa nduna za umoyo Achao Chilambola anati nkufunika kuti anthu asankhe oyimira chipani cha DPP pa mpando wa phungu chifukwa boma lili ndi maplani ofuna kukuza zipatala zing'ono kuphatikizapo chakanyerere mbomali. Zipatala tikhala tikupanga by upgrade chifukwa chimene tikufuna njona kuti ma services athu tipereke kumadera kumene kuli anthu akhale nazo pafupi monga maternity toyankhula za matheater mbuyo mu matheater anali chabe ku district hospital pano patifuna matheater apite ku ma community hospital. Chisankho chapadera kudera lapakati mboma la Rumphi lomwe linakhala opanda phungu mtsogoleri wa dziko lino atasankha Ainoki Chihana kukhala wachiwiri wina kwa president chichitika pa 17 mwezi uno. Pa misonkhanoyi panalinso governor wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto Christopher Mzomera Ngwira omwenso ndi mulangizi wa president pa nkhani za ku nyumba ya malamulo. Nduna ya za chinyamata masewero ndi chikhalidwe a Alfred Kangata yati nthambi yosunga mbiri ndi yofunikira kwambiri pa ntchito yolimbikitsa ulamuliro wabwino. Akangata anena izi pomwe anachita zokambirana ndi akuluakulu aku nthambi yomwe imadziwika kuti Association of Records Managers and Archivists ama pomwe amakambirana zina mwa ntchito zomwe nthambiyi imachita. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Association imene ndiyofunika kwambiri chifanira kuti ndi association ndi bungwe limene likuthandiza ministry twino kufuna kuongoza information ya mdziko muno monga mudziwonera kuti kunyumba ka office ka kumudzi kwafu kumene kumakhala munthu amene amadziwa zisisi information amene ndi zinzofunika kwambiri kuti bunge limeneli ifeyo tithandize ngati boma. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la ona za masewero mdziko muno la FAM a Fleetwood Haiya ati kukweza ndalama zomwe matimu amalandira pa chaka kuthandiza matimuwa kuyendetsa ntchito zawo mwadongosolo komanso azisamalira osewera awo. Haiya anena izi kumathero a sabatayi pamene amalengeza kuti matimuwa chaka chino azilandira 35 miliyoni kwacha yomwe yakwera kuchoka pa 20 miliyoni kwacha. Subvention sopani ya matimu ifika pa 35 million. Sizinachitikepo ine 9 sapo klabu mbuyomu zinkangoveka kuti klabu yonkala ndira 1 million koma ntakusimikiza kuti sinayionepo even 1 million. Ndikutanthauza kunena kuti klabu sizinkala ndira angakhale 1 tambala. Koma pano klabu tikuti izilandira 35 million tindi chikhulupiriro chonse kuti mpira wathu kuyenda nobwino. Abo ndiye pamathero pa nkhani zathu madzulo ano mnali ndine Simon Voice ndi nzangayo Linle Ponda mwakoma nonse.